Kini manang mga nagbay dumatrekta. Wawai ka babasi ti danom nat nalit na. Nalami sa paginuman pamit-pet iwaw. Kalapa mababasi tanagot ipitipan ang napariira paglinungan namadanon tingat aldaw. Pasti gayam cerak sakti gilingan di kay kumanin lipatan. Imag di judi tapuso yu babarukin babalasan. Tap nun may dilig ti sabalia pagilyan. Ano mo narak sa kentanan o saan nga dito'y gilingan. Nung mapaikin ka tinakanaalidan. Lusam ken tapuso yu tinalaw sa tarumpingan. Ket di yun magawitan tipigis na nga umay. May kayo dito'y gilingan tao may kayang lilingay. Masarakan di